porque es una calle muy caracterizada por su arte, por los artes, por todo lo que son las artes manuales y todo esto. ¿Sí? Instrumentos como, digamos, saxofón, clarinete, por ahí de vez en cuando vallenato. Aunque ya está cambiando, ya se están poniendo, digamos, otra clase de negocios que no tienen ya nada que ver con lo que es arte y todo esto. El objetivo es hacer música, pero no es el escenario idóneo, el escenario adecuado, porque hay mucha contaminación auditiva y los buses sí, por ejemplo, ellos botan mucho humo negro, malísimo y nocivo para la salud. Matan muchas ambulancias, hay mucho ruido. A tan solo 5,000 pesos instalado, así que acérquese, los estamos esperando. Yo soy Miguel Rojas y quiero decirle que interpreto la guitarra porque ha sido mi pasión. Realmente desde muy pequeño mi padre él interpretaba algunos instrumentos y la verdad es que la música, como les he dicho, a través de las redes sociales es fácil, no es complicada cuando uno siente pasión por el arte. Dale, coqueta, regala de mi amor. ¿Sí conoces esa canción? El tiempo pasará. No la conoces, no la conoces. No me suena, no me suena. Fuente, piso mío. Ay, sí. No sé. Me suena, me suena. Eso por ahí de tu mami, tu abuelita. Sí, yo la he escuchado en Más algún que lado. toda la abuelita. Dime si no, dime si no.
la señora los pone. Yeah.